Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Шаерамы матысь дырлы ке но дор шедьтӥзы Украинаысь вуэм 572 муртъёс. Элькунысь миграция службаын верало, соос тросгес луозы, уго быдэс кунысь лыдпусэз басьтоно ке, Россие 400 сюрслэсь ятыр ошъёслэсь пегӟемъёс вуэмын ни. Алёна но Илья куинь комнатаем квартиразэс, ваньбурзэс куштоно луизы кык арня талэсь азьло. Сьӧразы ноутбуксэс гинэ ӧз басьтэ, кунгож вамен поттыны ӧй луысал. Бордазы ужкагазъёс, кӧня ке дӥсь но гитара. Сое 10 ар талэсь азьло Илья ӵапак Ижкарысь басьтӥз вал. Соку ик тодматскиз Ижкарын улӥсь семьяен. Украинаын шимес учыръёс бере ӵапак соос ӧтизы соосты Иже. Самойловъёс Донецк улосысь вуизы. Когда уже совсем близко, когда на Горловку начали подходить все эти вооружённые силы и начали там планировать авиаудары, и у нас начались такие слухи распространяться, допустим, там, вот сегодня готовится на Горловку авиаудар. Все директора школ дают распоряжение из управления культуры, а бегом детей всех по домам. И такое начало учащаться, и все постоянно в таком напряжении находились, что находиться там просто стало психологически невозможно. Для нашей семьи это абсолютно вот за гранью понимания, как можно ненавидеть свой народ и тем более убивать свой народ за то, что они говорят на русском языке, за то, что они почитают свою историю. И имеют своё мнение. И имеют своё мнение, да, на этот счёт. Мне это абсолютно непонятно. Я не хочу жить в такой стране. Самойловъёс огназы ӧвӧл, туннэ миграция учётэ 572 мурт султэмын. Та лыдпус йылоз, шуо ӧнерчиос. Солы луыса ик, Украинаысь вуэмъёсты нимысьтыз висъям нуналъёсы арня шоре но удмурт арняе пумитало. Миграция службалэн элькун управлениеныз кивалтӥсьлэн Сергей Ислентьевлэн верамезъя, та дыре ньыль муртлы беженец инлык удостоверение дасяло. Витез шаерамы кӧня ке дыр ӵоже улыны лэзись ужкагазъёс возьмало. Элькун кивалтэтын ӝутэмын луоз улон интыя юан но. Кылсярысь, Самойловъёс Украинае выльысь бергыскыны уг малпало. Соос кадь семьяос эшшо но луыны быгатозы. Пётр Пушкин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Карл Маркс ульчалэсь ог люкетсэ ворсазы. Водительёслы Карл Либкнехт урамысен Ленин ульчаозь люкетсэ котыртыса ортчон сюрес утчано луоз. Ӵапак отын урамез паськытатон ужъёс мыно. Ижкар администрацилэн пуктэмезъя, та инты транспортлы ветлыны 11-тӥ пӧсьтолэзёзь ворсамын луоз. Быдэсак та сюресэз лэсьтон ужъёсты куарусён толэзёзь йылпумъяны чакламын. Али отын асфальт вӧлдо. Дыкужым понна уксё тырисьтэм котельнойёслэн ужзы уретэмын. Энергосбытовой компанилэн пресс-службаез ивортэ: сыӵе котельнойёс шаерын 149. Тросгес соос Глазкарын, Балезино, Кез, Яр, Красногорск но Юкаменск ёросъёсын. Котельнойёс ужаны быгатозы пунэмъёссэс берыктэмзы бере гинэ. Та дырлы пунэмъёс 99 миллион манетлэсь ятыр люкаськемын. Сӧсыр пиналъёслэн пенсизы йылӥз. Одӥг группаем, нырысетӥ группаем пичи сӧсыръёс табере 12 сюрс манет котыр басьтозы. Туннэ шаерын 8 сюрс котыр одӥг, нырысетӥ группаем сӧсыр нылпиос. Соослы чаклам пенси будэтэмын 3592 манетлы. Таин ӵош йылэтэмын сӧсыр пиналъёсты будэтӥсь муртъёслы тыриськись коньдон но. Табере пиналлэн анай-атаез яке опекунэз 6325 манет басьтоз. Та выплатаосты шаерамы туннэ басьто 3 сюрслэсь трос адямиос. Глазовысь трос нылпиё но юрмыса улӥсь семьяосысь пиналъёс туэ гужем асьсэлы коньдон поттыны быгатозы. Нылпиослы огдырлы ужинты кылдытонъя программа гожтӥз карысь быдэ вуымтэослэн «Непоседы» клубысьтызы дышетӥсь Екатерина Зюзикова. Со куролэсь пунӥськонъя кружок нуэ. Программая пиналъёс 10 нунал ӵоже выль дышетскон арлы куро дасялозы. Пиналъёс ужалозы, асьсэлы коньдон поттозы, соос куро сузялозы, быръёзы, буялозы, куроез пӧсь утюген шонертозы. Ужзы секыт ӧвӧл, соослэн умой пӧрме. Нош Шаркан ёросысь Карсашур школаысь пиналъёс чидатэк витизы спортлагерьзылэсь усьтӥськемзэ. Кылем арын лагерьын шутэтскыны луонлыксы ӧй вал, школа борды спортзал лэсьтон ужъёс мынӥзы. Табере пиналъёслэн ял карыны но, сӥльвирзэс кыдатыны но пумтэм луонлыкъёссы кылдӥзы. Ульяна Вахрушевалэн спортын азинсконъёсыз пусъемон. Школалэн огазеям командаез пырись нылашлэн котькыӵе удысын быгатонлыкъёсыз адӟем карымон. Лагерь бере но сюресэ сое стадионэ вуттэ. Уй но нунал бызьылӥсько. Таӵе спортзал, стадион сётӥзы бере. Яратӥсько бызьылыны но, баскетболэн но, волейболэн но шудыны. Пиналъёсты спортэн эшъяськытон пумысен сюлмасько анай-атайёс но. Стадионын воли сюресъёс кылдэм бере, котькудӥзы сямен нылпилы роликъёс басьтӥзы. Спорт тӥрлыклы школаын но уг шугъясько. Объектэз сдать карыкузы тоже туж бадӟым, туж трос инвентарь, оборудование ваемын вал. Ну и асьмелэн но милям, это, куасъёсмы вал. Тани шуи вал ини, спортивные игры ортчытӥм, но милемлы 25000 манет сётӥзы но, ми солы нош лыжероллеръёс и спортивный волейбольный костюмъёс басьтӥм. Соин ик милям али туннэ нуналлы ваньмыз вань. Вань условиосмы, вань. Умоесь луонлыкъёс пиналъёслэсь мылкыдзэс но лӧпкыто. Школалэн командаез пырись лыжникъёс выль сезонлы дасясько. Лыжероллеръёс соослы гинэ оскемын. Спортсменъёслэн ымныръёстӥзы васькись пӧсь вузы чиданзэс юнматоз. Нош выль сезонэ выль вормонъёс луозы. Толалтэозь дасяськыны та пиналъёслэн быдэс гужемзы вань на. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Байкузино шутэтскон огъетын сӧсыръёс понна чорыганъя фестиваль ортчоз. Сое радъя элькунысь сӧсыръёслэн «Благо» огазеяськонзы. Фестивале пыриськозы коляскаын ветлӥсь, нылпи церебральной параличен курадӟись, ляб адӟись но визьзыя бере кылись нылпиос но егитъёс. Валтӥсь ӵошатсконъёс — чорыган но ботче шудон. Вормисе потоз пусъем дыр ӵоже тужгес трос чорыг кутыны быгатэм мурт. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, тодматом нунал куспын люкаськем иворъёсын. Ӟеч луэ, нуналды мед удалтоз.